mani jeng oro press meet khaina hne chini o press meet khaitini o tongo advisory chairperson TWF ni borom ganang je bokok okra Pabitra Bhakti Jamatia taibo tongo chini norok saimano tabuk bo TWF Central Committee purnango gothon khaijagyako haipano chini committee agi bo tongmani ba ex mano chini ex vice chairperson tongo ex vice president tongo chini TWF ni advisory committee o katal committee ni adongjuk snamjaka chini bokok Gautami Rai chini ex secretary kam cashier chini bokok Budul Lakshmi Dev Burma tai chini secretary tai botongo bokok Sibanjali chini oro district ni bokok chong botong bayo bokok Nupur song tai jotono no ang o sarik sal kasang ni jarao norokno belai hambai tini norokno maringmani karon khai haise bwskang December ni 21 tarik chini tring bisi katal naijeng bisi burum no palailai tonglayo taklai ni tring bisi katal hangkai obahai chini khumulungo jeng TTA ADC ni administration torok theke tring bisi katal palaina thangui tongo o tring bisi katal palai tini o bises khlaiui chini TWF rokno kaisa samung berjaka o samung bermani wngkha jeng buri rokba buma rokba jehetu jeng songui mamui songui bwsaboti rokno chario khano obahaino jeng tring bisi katalo jengno food festival chini tiprasani samung ni baniya khainani bagui jengno berjaka aboni bagui o tiprasani baniya tiprajuk rok baniya khainani thang tongo chini khumulungni syndicate ground o arono tring bongnai jeng TWF rokno 10 ta stall rijaknai wngkha o 10 ta stall jeng jehetu sara Tripurani jotto block committee no jeng ringgi malia karon chini zonal tai sub zonal level o bahaino tring kaijaknai ba hasal ni bokok jong borok ni janjani amchayo no janjani zonal sub zonal no borok participate khlainai aboni bagui jeng jara khumulung gana gini ni chini bokok jongno tui no tai chini central committee tui no jeng aro food festival khlaijaknai o food festival o chini tiprasani changmung jeng je chini pengui chamani hangui chamani sogui chamani oborok bebak no manthoknai aboni bagui ang jara o nai tongnai ani khajani takok tai bokok song okra chakra rokno ang obono koina muchungo phaidi jeng tring chini bisi katal no jeng jotto palailaiyano tai khumulungo phaiui norok chini TWF Central Committee ni bokok song food festival khaimani tiprasa samungni baniya khaimano naiphaidi chaphaidi tai jeng bai jengno taibo phan bok phaidi jengno saos riphaidi chini chamung no jeng taibo kaham khlaiui baniya khaiui jeng bahaino baniya kwrwng khainani kwrwng jeng hini hingjak manani chini chamung no jeng jotto jagano bisaui manani bagui jeng jotto ni thani no kobogo norok jotto phaiui chini chamung no chaphaidi tai o tring bisi katal palai thini bahaino norok jotto no phaibedi hini norok no kobok jau taklani je edisi o tring bisi katal khaithamai mani oboki edisi comment bwkhaptida taklai je tring khainani thang tongo abo chini ADC administration ni torop theke no khlaijaknai aro tai protek sub zonal o bahaino khlaidi hini nirdesh rohoka protek zonal sub zonal o o tring khlaijak tongo norokni bukung khunjute totrani bemar bai
tekto manjakda hunke leria kari dati phaiye naijak phaibaidi norogni amsaini mohana mediclinic and diagnostic center orowo tongo bukung khunjuti todrani amjoknai kurungkuk specialist Dr. Rakesh Tripura bokhoroksa MS ENT specialist chini orowo morokni machine bai amjogi naijago abono karibo amjogi naijago bukung khunjuti todrani dal bidal bemani jungjal rok bukungti hama hori maya angmani khunjudu rokmani thyroid totra phuliwi roban mani matric cancer ungjak bemar rokno belai kahamke saktharei amjogi naiphayo kokti sal brum no khwai mohana mediclinic